Grazie. Bravo. Punizione di chi? Mamma mia. 5, 5, 5, 5. Bon, bon, dai, dai. Dai, Miki! Dai! Carica! Dai, dura, dura! Sì, sì, vai, vai! Dai, vai dentro come il burro! Vieni, vieni, vieni. Vieni. Dai, dai, dai!